Haleluya. Unajua kama uko na neema ya Mungu, uichunge mzuri sana, usiipoteze. Hii ni sekre yenye Yusufu alikuwaka nayo. Kitu kenye haujue valere yake, unaweza kipoteza sana saa yenye unapenda. Lakini Yusufu akalapa akasema, hata mbele ya mke wa Potifa, neema yenye iko juu yangu haitabakia mu mikono ya mke wa Potifa. Sema amen. Neema yenye iko juu yangu haitabakia kumikono ya nani? Ya Potifa. Sikia dada, nikwambie, kuna neema uko nayo, isibakie mu mikono ya ule kiana mwenye uko na kudanganya. Kuko vitu vingine vinapoteza neema ya Mungu yenye iko juu yako. Yusufu alisema mwe prison, lakini neema isibakie mu mikono ya mtu. Niingie mu prison na neema, mimi najua neema yenye iko juu yangu itanitoshaka ndani ya gereza. Atolale njala leo, njale situme, unatoka mapenzi